Assalamualaikum adik-adik. Waalaikumsalam, Kak. Boleh minta waktunya sebentar? Baiklah, di sini kakak akan memperkenalkan diri kakak terlebih dahulu. Perkenalkan, nama kakak di sini Tiani. Asal sekolah Tinggi Ilmu Farmasi Riau, program studi Diploma 3. Nah, jadi di sini kakak akan melakukan penyuluhan etika batuk dan bersin yang benar. Jadi di sini siapa yang suka batuk dan bersin sembarangan? Ayo, nggak boleh ya. Kalau bersin dan batuk sembarangan itu nggak boleh ya. Karena batuk dan bersin itu batuk itu mengeluarkan ribuan bahkan puluhan ribu virus dan bakteri. Jadi nanti kalau misalnya kita sembarangan itu bisa menularkan ke orang. Nah, jadi gimana sih Kak cara etika batuk dan bersin yang benar? Yang pertama itu kita bisa gunakan tisu. Nah, ini. Jadi kalau misalnya kita mau batuk dan mau bersin itu pasti kan terasa ya. Nah, kalau udah terasa itu kita bisa tutup hidung ini, kecil gitu, atau uhu-uhu. Nah, setelah batuk dan bersin ini langsung dibuang ya. Buangnya juga nggak boleh sembarangan karena di dalam tisu ini mengandung banyak bakteri dan virus. Kemudian, Kak gimana Kak kalau misalnya nggak ada tisu? Nah, yang kedua itu kita bisa gunakan lengan tangan. Kalau seperti yang tadi kakak bilang, sudah terasa nih mau batuk dan bersin, langsung kita gini. Nah, ya. Nah, saran lagi, kalau misalnya kita batuk atau flu, itu wajib gunakan masker ya, untuk menghindari penyebaran virus dan bakteri. Kalau misalnya kita udah selesai nih, udah batuk dan bersin menggunakan tisu, itu kita wajib cuci tangan ya. Karena kalau misalnya kita nggak cuci tangan, kita nggak tahu kan tisu ini kan terkontaminasi. Nanti sama aja percuma gitu. Nanti bisa nyebar ke temannya yang lain. Sama juga kalau misalnya dengan lengan ini kita juga harus cuci tangan. Kalau misalnya nggak ada air Pak gimana? Kalau misalnya nggak ada air itu sekarang kita bisa gunakan hand sanitizer. Kenapa disarankan kita selalu membawa hand sanitizer? Karena itu apabila sewaktu-waktu terjadi kita batuk dan bersin, kita ada pegangan hand sanitizer. Baiklah, di sini ada yang belum mengerti atau ada yang mau ditanyakan? Baik, di sini kakak mengucapkan terima kasih banyak telah mengganggu waktunya. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.